ibriden, ur d-ttawḍen ur qrib, ur d-ttawḍen ur qrib. Anida-ken, s anda truḥem a wid ur nqebbel ara lɛib? Ul-iw yugi ad yamen belli tekfam, ad yamen belli tekfam. La ken-ittnadi, la ken-ittnadi, yettaf-iken din mnam, yettaf-iken din mnam. Anida-ken, s anga truḥem a wid iɣeẓran wussan? I lweḥc yezgan, i lweḥc yezgan, yuɣal wul-iw d axxam-is, yuɣal wul-iw d axxam-is. Ɣur-i yufa, ɣur-i yufa yakk ayen i inuda wul-is, yakk ayen i inuda wul-is. Anida-ken, d lferḥ-nwen i s ara yeǧǧ amkan-is. I lweḥc yenna-k, i lweḥc yenna-k, d axxam-iw ay ar wul-ik, d axxam-iw ay ar wul-ik. Tura zemreɣ-ak, tura zemreɣ-ak, ali rfiq-nni d afriwen-ik, ali rfiq-nni d afriwen-ik. Widak ruḥen, ulac-iten wara yilin d amɛiwen-ik. Yenfiɣ akken yakk nfan lmeɛna ssebba yiwet. Yenfiɣ akken yakk nfan lmeɛna ssebba yiwet. Yekma isem-nneɣ leḥsan yekker-d ɣer ad iwet. Iḥu, axxam iqewqew. Yenfiɣ ad beddleɣ amkan, qqim a gma kerz sserwet. Iḥu. Ad d-nesmekti lǧil aqdim ɣef uḍar asmi nezweḍ lkas. Ad d-nesmekti lǧil nettu ɣef uḍar asmi nezweḍ lkas. Mi yeftel i uɛdaw seksu, ad k-fetleɣ-as d aḥlalas. Ad k-id-saliɣ a gma, ad k-id-saliɣ. Asirem, ad k-id-saliɣ. Samir Ben Ḥemmuc, azul fell-ak. Asirem Tilli, azul. Leɛnaya-k tecba asɣar yerṣan di tesga yeqqim. Nekk ak-d-gganiɣ amnar seg ufus-ik ad teǧǧeḍ lqima. Si tasaft i d-giɣ asɣar mačči d iɣalima. Iɛu, ha, ha, d asdegdeg. Seg wasmi beɛdent wallen ur ctaqent imeṭṭi. Seg wasmi beɛdent wallen ur ctaqent imeṭṭi. Mačči d iɣaḍen d akal i seg i d-nefruri. D ayen i d iɣaḍen a ddin Ṛebbi, akal i d-nefruri. A tiziri, i d-idehnen tiɣaltin, a tiziri. A tiziri, i d-idehnen tiɣaltin, a tiziri. Anida lliɣ, anida bɣu iliɣ, a tiziri. Anida lliɣ, anida bɣu iliɣ, a tiziri. Nekk ttwaliɣ akken i kem-id-ttwalin, a tiziri. Nekk ttwaliɣ akken i kem-id-ttwalin, a tiziri. D azdeg. Urǧiɣ lexbar yeɛdel yiḍelli d wass-a. Urǧiɣ lexbar yeɛdel wass-a d uzekka. Urǧiɣ lexbar n udellem ccetwa. Urǧiɣ lexbar ttɛassiɣ mkul ǧiha. Yusa-d wagu yufa-yi-d mi testeqsa yenna-yi-d. Ay ameɣbun, ay aqbayli. Yusa-d wagu yufa-yi-d mi testeqsa yenna-yi-d ay ameɣbun-iw. Yusa-d seg yiḍ ay agu. A yemma. Agu d-yewwi waḍu. Ad afleq. Ansi d-tekkiḍ ay agu? Ay agu d-yewwi waḍu. Kkiɣ-d truḥeḍ s anda akken ur tettuɣaleḍ. Ay Ḥmed Aberkan, adieu fell-ak. Ulac wara k-iḥudden. Ur nesɛi rrṣaṣ, Iqbayliyen msakit ulac. Win iruḥen deg-neɣ ad awin ar lḥebs. Acu ara xedmen Iqbayliyen? Acu ara yexdem Uqbayli? Ad k-iḥudd. Ulac acu ara k-iḥudd. Ulac. Wala ara tettuɣaḍ lḥal ay atmaten. D acu i teẓriḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu? D acu i teẓriḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu? Ẓriɣ lgad i tḥemmleḍ. Ad tettɛawaḍ, ad teẓreḍ. Adieu les amis, Maǧid Mehdan, Xaled Gusam. Adieu Iɛeẓẓugen, adieu Lqahra, adieu Friḥ, adieu Tizi Uzzu, adieu Mcedella, adieu Tizi Uzzu, adieu Mayu, adieu Micli, adieu Larwa. Bqaw axir, dayen, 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 ulac wa ɣ-iḥudden. Iḥu. D acu i d-tufam ay agu, ay agu d-yewwi waḍu? Acu i d-tufam ay agu, ay agu d-yewwi waḍu? Seg wasmi yemmut baba-k, tbeddel targit fell-ak ay ameɣbun. Berwi d berwi. Seg wasmi yemmut baba-k, tbeddel targit fell-ak ay ameɣbun-iw. Dayen ay atmaten, dayen. Nruḥ deg-sent. Adieu tamurt-iw, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Ma mazal gma yeḥkem, a mazal lmir yeḥkem, ur d-yewwi waḍu. I lxaṭer-nwen. Ma mazal gma yeḥkem, ur d-yewwi waḍu. Aḥkim ur nesɛi ara aḥkim, anwa yawer ma yeqqim ay ameɣbun-iw. Aḥkim ur nesɛi ara aḥkim, anwa yawer ma yeqqim ay ameɣbun-iw. Ad afelleq. A mazal ad yuɣal Ferḥat meskin ar tmurt, ya. A mazal ad yuɣal Ḥmed Aberkan, ya. A mazal, ulac, dayen ay atmaten. Dayen, ad kksen-aɣ tamurt-nni. Nekkni ur nettalas ara. Aqbu, adieu Aqbu. Ɣer laxer ay Aqbu, dayen. Mazal ad nwali Aqbu, neɣ ad nwali Tizi Wezzu, ya. Dayen. Wwin-tt-id unda. Wwin-tt-id unda, wwin-tt. Nɣan-aɣ Waɛerbuben, nɣan-aɣ inselmen. Kksen-aɣ tamurt-nneɣ inselmen, d Iɛerbuben, carte d'identité s taɛrabt. Terwi, terwi tberwit. Ihi yemmut lbaṭel. Ah, tenɣa-yaɣ tmurt a gma, ḥeqq Rebbi tenɣa, d ṣṣeḥ. Ah, d ṣṣeḥ, Saɛid Gellal, Ilula. Ini-d kan ma d mmi-s n Racid keččini, a Saɛid Gellal. Wa Saɛid Gellal, ini-d kan ma d mmi-s n Racid, neɣ mmi-s n Kusef. Ala a gma, entre moi et Ferḥat, il y a une grande différence, c'est normal, yif-iyi Ferḥat s waṭas a gma. Yif-iyi mliḥ mliḥ. Ferḥat, kenniɣ-ak-id meḥsub am nekk am Ferḥat, j'étais kif kif-aɣ, ur ttaǧǧan ara ad nɛeddi. Par rapport ar Ferḥat terwi. Eh oui. Je suis pas marron, je suis noir, africain. Aksum aras, métis. Sin Aït. Je suis pas marron. Ceggɛen-iyi-d watmaten-ik i wakken ad k-ɣummeɣ iṭij-ik ay ameɣbun-iw. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, azul d aḥmayan akk fell-awen, i Leqbayel anda ma tellam, azul, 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 azul fell-awen arkelli, اعملوا ما تشاءون. Ass-agi, aql-aɣ deg yiwet teswiɛt qerriḥet mliḥ. Lḥebs i tmurt taqbaylit, i les jeunes kabyles. Yiwet. Tis snat, ahuddu n JSK par beaucoup d'Algérois. Les Algérois bɣan ad hudden JSK. Les Algérois kabyles bɣan ad hudden JSK. C'est des Algérois kabyles reconvertis en islam bɣan ad hudden JSK. La plupart deg-sen, walaɣ-ten ass-agi, sliɣ-asen d acu lehdur-nsen. La plupart, ay Iqbayliyen, tesɛam radio de JSK. Radio n JSK i yellan di Tizi Wezzu. Ur ttaǧǧat ara Islam neɣ Fares neɣ win Algérois ad d-isiwel. Siwlet kunwi. Kunwi i ilaq ad tessiwlem. Acu tessetḥam? Acu tugadem? Iɣyal am widak ara d-isiwlen ar JSK. Iɣyal am widak ara d-igren iman-nsen ar JSK. Ur ken-neḥwaǧ ara les Algérois. On n'a pas besoin de vous. Je suis raciste yerna ccah. Tebɛem Bexta, tebɛem arraw n Bexta, ruḥet. Ad ig Rebbi ur d-qelbem. Asmi trebḥem, d tamurt taqbaylit i ken-ijemɛen. Asmi trebḥem, nettzuxxu yis-wen. Tura yekfa lfilm-nwen. Ulac d acu ɣ-txeddmem. Ur ɣ-tḥuddem ara, de toute façon. Jamais tḥuddem-aɣ. Ama d la marche du FFS, ur ɣ-tḥuddem ara les Algérois. Akken tellam din, ur ɣ-tḥuddem ara, tḥuddem ara Iqbayliyen. Eh ben, yekfa lfilm-nwen yid-neɣ. Dayen, yekfa lfilm-nwen. Ruḥet, kemmlet akked warraw n Bexta. C'est du racisme, yerna ccah. Donc, tesɛam MPA, tesɛam l'USMA, tesɛam Lqebba, tesɛam CRB, atan kksen-awen-t akk Iɛerbuben. Axi d Leqbayel kunwi, défendez-vous, CRB zik d taqbaylit. Ah, Lqebba zik d taqbaylit, Leqbayel akk i ileɛben deg-s. L'USMA, l'USK, Kabyle Algérois, kksen-awen-tt. Tura ad d-tezzim ar JSK, ad tt-tawim diɣ ay Iɛerbuben. Ulac JSA, tekfa JSA. JSA tella deg Iɛeẓẓugen. JS Sportif Azazga. Ulac JS Sportif Arabe. Ulac, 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 ulac. JS Kabylie ad teqqim JS Kabylie. Donc, les Algérois, retirez-vous, on n'a pas besoin de vous. U yerna s les passeports ad tuɣalem ad tkecmem ad tferrjem JSK. Parce que ur tettruḥum ara bac ad tferrjem. Vous êtes là, teslim iqemmac-nwen bac ad tesseɣlim JSK. Nuni, kunwi akk akken tellam akk, ẓriɣ d acu tḥemmlem. U tḥemmlem Belouizdad, tḥemmlem ayen amek i s-qqaren, Lḥerrac, tḥemmlem, ur ẓriɣ ara acu akk ayen tagi. Même wigi i ixeddmen akka di la JSK, ad ruḥen akk, ilaq ad, ils vont rejoindre leur pays. On n'a pas besoin d'eux. On n'a pas besoin d'eux, c'est bon. Ruḥ a Zlaf, a Ḥarirac, a kul les Algérois-nni, ruḥet ad tuɣalem ansi d-tekkam. Ur ken-neḥwaǧ ara, c'est bon. Ur ken-neḥwaǧ ara. Acu JSK-agi ad tettazzalem ar dagi? JSK, wagi Leqbayel idurar. Imesdurar. La JSK n Larebɛa. La JSK n Bgayet, la JSK n Tubiret. Mačči les Algérois. La JSK mačči Lqebba neɣ Susṭara neɣ, yenna-ak yiwen, yenna-ak setḥaɣ ad d-ffɣeɣ JSK, setḥaɣ ad d-teffɣeḍ, awer d-teffɣeḍ akk. Ruḥ ad tdifundiḍ l'USMA i yellan zik USK. Ruḥ ad tdifundiḍ CRB Belcourt zik akk d les joueurs akk d Iqbayliyen. Ruḥ ad tdifundiḍ Lqebba, kksen-awen-tt akk Iɛerbuben. Tɛawnem-ten ay Leqbayel-nni llan à Alger. Les Algérois kabyles akk, tefkam afus akk. Ruḥem tẓallam akk, ad ttabɛem ccix lǧameɛ dinna, armi wen-kksen yemma-t, wen-kksen ma nnif-nwen. Ahu kan ma cwiya, xa vous êtes des Algérois. Teɣram akk. Ha? Aql-aken di la capitale. D kunwi i ilaq ad tɛawnem tamurt taqbaylit en tant que Kabyle. Aql-aken di la capitale, tesɛam akk tamussni. Teɣram. Ha? Akken tellam. Jamais tkufḥem ɣef teqbaylit. Jamais trefdem-d ddin n Ṛebbi-nwen, ur ken-iɣaḍ ara lḥal. Jamais, jamais trefdem-d. Uf, ad iniɣ axir, wala tsusmeɣ. A les Algérois, a les Algérois. Axi la capitale i tellam. Tamurt taqbaylit, amek i ɣ-teqqarem zik nekni? Ha uzraq Meǧbel. Ha, teḥqerm-aɣ. Kunwi, vous êtes, ur ẓriɣ d acu-ken. A les Algérois. Kunwi meqqrit, meqqrit fell-aneɣ. A les Algérois, ḥerqet ddin n Ṛebbi-nwen. D kunwi i d-ixedmen wagi neɣ ala? Belluɣa lɛarabiya neɣ ala? Axi kunwi din i tellam. Ah? Kunwi tqerbem Lmuradiya. A les Algérois kabyles. Ah? Yettuɣaḍ lḥal, ah? Yettuɣaḍ lḥal. بسم الله الرحمن الرحيم. توصيات هامة. بسم الله الرحمن الرحيم. A les Algérois. Wansi d-yekka wannect-agi, les Kabyles Algérois? Sɣur-wen neɣ ala? Axi nettkel fell-awen zeɛma. Kunwi Algérois tzedɣem i lɛaṣima. Zik mi ara d-tasem ar tmurt taqbaylit, on vous honore. Ah, vous êtes les bienvenus. Ad truḥem ad teččem lbexsis. Naklu lbexsis. Naklu lbexsis. Fi blad Qbayel. Arwaḥu blad Qbayel taklu lbexsis. Ah, tefkam afus. Tefkam afus. Ah, tefkam afus s wannect-agi. Jamais, jamais tellam. Ass-agi truḥem-d ar JSK, ad tdifundim JSK. Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Kra n win yellan Algérois kabyle iḥerq ddin n Ṛebbi-ines. Sɣur-i nekkini. Ruḥet iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ma kunwi d irgazen. Vous n'êtes pas des hommes. Tous les Kabyles Algérois, sont pas des hommes. D rrxas. Ntuma rrxas. Kunwi i ɣ-d-yewwin tameslayt taɛrabt, d kunwi i d-ixelqen Lḥaǧ Mḥemmed Ɛenqa, d kunwi i d-ixelqen Lɛenqis, d kunwi i d-ixelqen Kamal Mesɛudi, i yezzuzunen tamurt taqbaylit s tɛerbubt, d kunwi d iṭeḥḥanen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, kra n win Algérois, ineɛɛ ddin n Ṛebbi-ines, iḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-twen, a rrxas, ulamma yemma-twen ahat ur tmiriti ara. Ha? A ccmayet, tefkam afus. L'Algérois, l'Algérois. Ha? Teẓram d acu d Buluɣin neɣ ala? Buluɣin d aqbayli. Ay iṭeḥḥanen. Teẓram d acu d Dziri? Dziri, teẓram d acu-t? Ah, netta i wen-ixedmen Port Saïd. Dziri, netta i wen-ixedmen Port Saïd. D aqbayli. Teẓram lǧameɛ Ksawa-nni, ɣef ay tefkam afus? Ah, d win i d axxam n Buluɣin. Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen ma d kunwi, a yir la race. Ah, ass-agi truḥem-d ar JSK. Ass-agi ad tazzalem ar JSK ad s-d-terwim. Ya rican, ad tceggɛem les Algérois, ad teččem. Ham, ham, ham. Ad teččem i tmurt taqbaylit. Tewwim aman, axi. Tewwim aman i tmurt taqbaylit. Tefkam afus, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ah, xaṭer tefkam afus neɣ ara? Iḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-twen, a les Algérois. Ah, axi d kunwi. Axi nwen upaspuṛ-agi. Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, ah. Nwen akk lluɣa lɛarabiya-agi. Iḥerq ddin yemma-t yemma-kum. Ah, même le consulat-nwen. Atta, même le consulat s lluɣa lɛerbubiya. Même le consulat de France, ah, s lluɣa lɛerbubiya, atta, ulac taqbaylit deg-s. Ulac taqbaylit deg-s. Ad kunwi iḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-twen. Ah, ay iṭeḥḥanen, ay iṭeḥḥanen, d acu-t wagi? Extrait de naissance. Wellah ma tfehmeḍ. Wellah ma fehmeɣ-t, ma fehmen-t warraw-iw. Akka, d aqbayli. A les Algérois, ineɛɛ ddin n Ṛebbi-nwen, tefkam afus neɣ ala? Tefkam afus a les Algérois neɣ ala? Axi d kunwi i yellan, axi kunwi zeɛma lɛaṣima. Ah, kunwi lɛaṣima. Axi lɛaṣima kunwi a Leqbayel. Ah, aql-aken di Lmuradiya. Aql-aken-id iberwagi, aql-aken-id akk ddin n Ṛebbi, yemma-twen tili mli, zzux, lqebba, ḥal, ḥna, ḥna, ddin n Ṛebbi-nwen, ay iṭeḥḥanen, agerdawen-t waɛraben. Qqimet fell-as tura kunwi les Algériens. Ulac tamurt taqbaylit, ulac JSK. Baḥ! Tekfa! Ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. A ccmayet. Ah? A kunwi tɛawnem-aɣ kunwi? Tɛawnem-aɣ a les Algérois kabyles? Ur tɛawnem ara. Tuɣalem akk d ibaṭaren dinna. Tuɣalem akk d iɛerbuben. Tuɣalem akk Allahu Akbar. Ah? Tuɣalem axxam n Buluɣin, Ǧameɛ Lkeččawa, tefkam-t i uṭeḥḥan n Muḥemmed, n Ṛṛasul-nwen. D kunwi a Leqbayel i yefkan afus. Ass-agi kunwi ad d-tegrem iman-nwen, ha? Nesɛa Ḥeddad tewwim-t. Ḥeddad, nesɛa Ḥeddad tewwim-t. Ḥmed Uḥya tewwim-t. Kra n win yesɛan aṣurdi di tmurt taqbaylit, tewwim-t, tukrem-aɣ. Tukrem-t. Ulamma tukrem iṭeḥḥanen, tukrem ibaṭaren, tukrem Ḥeddad d acu-t? Ur t-neḥwaǧ ara. Nefka-yawen-t. D nekkni i s-yefkan coup de pied. Nefka-yawen-t. Tukrem Ḥmed Uḥya, nefka-yawen-t. Tukrem Ɛmara Ben Yusef, nefka-yawen-t. Anwa, tukrem Saɛdi, tefkam-as la villa, nefka-yawen-t. Les Algérois, ad teskecmem iman-nwen i la JSK. La JSK texḍa-ken a les Algérois. Texḍa-ken, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ulac d acu txedmem i tmurt taqbaylit. Axi kunwi la capitale. Ay iṭeḥḥanen, ay Iqbayliyen iṭeḥḥanen akk yellan à Alger. Axaṭer aṭas yid-wen, ad teqqarem akk aṭas yid-neɣ, Missonnier, Bab Jdid, Mdina Jdida, ddin n Ṛebbi yemma-twen, Xerraṭa-nwen, yemma-t yemma-kum, Lqebba, Lqebba, Lusandi, sidi, Lḥerrac, Lbiyar, tsuqam akk ad terfem ikerkuren-nwen arkulli. Acu txedmem akka i tmurt taqbaylit kunwi? Aha kan ffɣet-d yiwwas. Ffɣet-d yiwwas, iḥerq ddin n Ṛebbi yemma-twen. A Leqbayel-agi yellan Algérois, ffɣet-d yiwwas kan. Ffɣet-d yiwwas, ur ttawit ara iɛerbuben yid-wen. Ffɣet-d yiwwas, ur heddret ara s ṭṭaɛa, ffɣet-d yiwwas. Ɛeggḍet taqbaylit, ɛeggḍet la Kabylie patouche. Ɛeggḍet, ha? A ddin n Ṛebbi-nwen, tefkam afus ula d kunwi. Ma zik-nni tettkellixem-aɣ, tettkellixem-aɣ, tettasem-d ar tmurt taqbaylit, ha? Ad tekkatem lexrif, lkermus, naklu lkermus, oh, lbeḥri, lbeḥri f blad Leqbayel, lbeḥri, Ṛebbi n baba-k i yellan tura, ulac lbeḥri, ulac lkermus, ulac lbexsis, yekfa, baḥ, ulac a les Algérois. Ruḥet tura, qqimet fell-as tura. Sɣimen-ken iɛerbuben ɣef laǧal-nneɣ nekni. Nekni mazal tura, nekni d irgazen. Nekni d Iǧbayliyen, agi umi teqqarem, haw zedqum lǧebel, neɣ amek i ɣ-tettqejjimem. Ha? Haw xraf f serwalu, akken i s-txeddem, akken i d-yenna fell-ak. Ha? A les Algérois. Les Algérois, ass-agi truḥem taṭakim-d la JSK. Yekfa lbexsis. La JSK, laissez-la tranquille. Aṭas n les clubs i tesɛam. Kul quartier s le club. Kul quartier, nekni yiwet. Pour 15 millions de Kabyles, nesɛa yiwen le club. Neɣ tlata les clubs i nesɛa. Nesɛa l'USMB, ur tt-nettu ara, nesɛa le MOB, ur tt-nettu ara, nesɛa JSK, trois clubs. Kunwi yiwen ukartyi, tesɛam Lqebba, l'MCA, Sonatrach, ddin n Ṛebbi n baba-twen, Lḥerrac, Berwagiya, yemma-t yemma-kum, ddin n Ṛebbi n baba-twen, annect-en arkulli i tfabrikim les clubs, mazal-iken teṭṭamaɛem JSK bac ad tesseɣlim. Ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. On n'a plus besoin des Algérois. Je suis raciste, d acu ɣ-txedmem? D acu ɣ-d-tewwim i tmurt taqbaylit? Akk Leqbayel yellan di Alger, ils nous ont fait quoi? Mačči ḥdayin neɣ étudiantes, ṛwant lḥif msakit. Ad ttalin ipulisen s ddreɛ, ad ttalin iǧadarmiyen. Akk les étudiantes akk ttɛeddan fell-asent iɛerbuben. Akk tiqbayliyin msakit. Ṛwant lḥif di Ben Ɛeknun. Ṛwant lḥif kra n wanda qqarent la fac centrale. Asmi yella Ferḥat d argaz, asmi yella Mɛemmri, asmi llan yergazen, ha? Asmi nettɛeddi ar la fac centrale, wellah ma tneṭqem-d ay iṭeḥḥanen. Ma d tura dayen, ad tḥeqrem, tuɣalem teṭṭfem akk ixxamen, ha? Tuɣalem akk d irgazen dinna, les Algérois. Kunwi les Algérois, kunwi, kunwi d inaten, d ičefčufen, ur ken-ḥsibeɣ ara kunwi. Ah, d acu txedmem i tmurt taqbaylit? D acu? S xawa xawa, les étudiants la tekkatem-ten. D acu txedmem akkagi? Aha, les Kabyles akk i yellan di Alger. Ils ont fait que, yella wi s-ixedmen lḥaǧa pour tamurt taqbaylit, iḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-s n win yellan d aqbayli, ur d-itteffeɣ ara le 30 à Alger pour soutenir la JSK. Akk les Algérois-agi, axi les Algérois kunwi, inɛel ddin ḥeččun yemma-kum de A à Z. Ma ur d-teffiɣem ara ar tmurt, ar la capitale, pour soutenir la Kabylie. Ma vous êtes des Kabyles dɣa ṣṣeḥ. Mačči ken-ttkellix, Allahu Akbar, ad tuqmeḍ ukerkur-ik ar deffir n Ccix Lǧameɛ. Non, d taqbaylit-ik i yezwir lḥal. A ccmata, xẓer laṣel-ik. Anwa k-yessawḍen akka ar Alger-nni? Anwa k-yessawḍen? Ama truḥeḍ, ma truḥeḍ anda? Truḥeḍ deg Uẓeffun, truḥeḍ i Larebɛa, truḥeḍ i Micli, truḥeḍ un peu partout. Ma sani truḥeḍ? Truḥeḍ ar Alger. Akka, ahan tesɛiḍ axxam, trebḥeḍ, a sidi, mi ass-agi. Anwa k-id-yessekren? Wuɣur tettazzaleḍ les vacances? Ccmayet. Semḥet-iyi dayen, sincèrement, je suis énervé. Voilà. Dayen, ulac acu d-yeqqimen. Wigi d-yessekcamen iman-nsen, i d-yessekcamen iman-nsen ar winat, ar JSK. Les Algérois d-yessekcamen iman-nsen ar JSK pour la détruire. Meḥsub drus i tdétruim la Kabylie, tdétruim la Kabylie, u tura teqqim-awen JSK-agi diɣen takit ad teẓdem fell-as. Qui a permis l'arabisation? C'est vous les Algérois. Anwa ɣ-d-ittawin tameslayt taɛrabt? Anwa ɣ-d-iwwin ccaɛbi s taɛrabt? Ha? Anwa i yerran Lḥesnawi d aɛrab? Anwa i yerran akk tous les Kabyles, presque, tous les Kabyles. D kunwi akk les Algérois. Xemmem axeṣṣar deg-neɣ. Dayen iḥreq ddin n Ṛebbi. Ila wasi yesla Mḥemmed Aberkan icekkeṛ-d Mḥemmed Lɛenqa. Ila wasi yesla Mḥemmed Aberkan yuder-d lɛenq-is. Ila wasi yesla Mḥemmed Aberkan icekkeṛ-d Kamal Mesɛudi. Ila wasi yesla Mḥemmed Aberkan icekkeṛ-d Ḥmed Uyeḥya neɣ icekkeṛ-d akk ddin n Ṛebbi n baba-tsen-agi. Jamais de la vie. Nekk wid yefkan afus i teqbaylit ur ssineɣ ara. Win yettɣennin s tɛerbubt ur ssineɣ ara. Nekkini d taqbaylit-iw i d tamezwarut. Bɣut neɣ qqimet neɣ ḥḍan ddin n Ṛebbi-nwen. Ma bɣam ad nini d Leqbayel. Donc, ay atmaten, akked tous les villages de la Kabylie, mobilisez-vous pour soutenir la JSK, akken tebɣu tili. Ur neḥwaǧ ara ičefčufen-agi ad ɣ-d-kecmen ar daxel deg yixxamen-nneɣ. Ahan, ad twalim. Ils essaient par tous les moyens de nous détruire, par tous les moyens. Xedmen zéro kabyle, ur tečči ara. Aṭakin, ad ttawin arraw-nneɣ am yiwtal ar lḥebs, ur tečči ara. Tura ad tuɣalen ar deffir. Win ixedmen la marche, xas txedmeḍ la marche ɣef winat, ɣef uyefki, ulac ayefki di tḥanut, ad k-awin ar lḥebs. Ma txedmeḍ tura ma ɣef teqbaylit, n'en parlons pas. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.